które się wybrały do Honolulu. Ścieżka z Honolulu miał bardzo długą drogę, by w końcu powstać. Pierwszy zarys postaci pojawił się pół roku temu i był jedynie wersją dla dzieci. Ale który charakteryzowałby się brakiem licznych aluzji do wszelkich tematów. Warto dodać, że numer 69, którą szczyci się drużyna, nasuwa już myśli, będzie najwięcej. Tak scenariusz się rozrósł i jeszcze trochę rósł, jak wydarzył swoją porcję niebieskich tabletek czerwonych, które Mowa o sobie w drużynie, zafascynowany zapewnie wyżej wymienionymi numerem. To wie, że trzeba scenariusz rozpisać na parę dodatkowych prób. Tak scenariusz istniał w takiej wersji do czasu, gdy pewien osobnik zna wyraz kwiecistym nazwiskiem. Chyba nie ma. Dodał w parę... groszy od siebie, to sprawia, że krasnale stały się jeszcze bardziej niepamiętne. Już za chwilę. Drużyna 69 przygotowuje się za parawanem. Karolina, przygotowanie pan już wyłączył. Miłego oglądania tego następnego występu. Za górami, za lasami, za paroma wzgórzami i jeszcze jedną górą w lesie żyły sobie szczęśliwe krasnale, a wraz z nią królewna Śnieżka. Każdy dzień był szczęśliwy i wesoły. Do czasu, gdy, choć może lepiej to zobaczyć, dzień ten nie różnił się od innych niczym szczególnym, poza pewnym małym szczegółem. Była to akurat pora południa. Królewna Śnieżka wstawała właśnie ze zminiaturyzowanego łóżka i zabrała się do łydzenia swoich przyjaciół. Śnieżko? W czapce ich nie ma! Kucie też! Sprawdźmy w łazience! Nie mamy łazienki. No nie wiem, gdzie się mogli ukryć. Ale wczoraj musiał być melanż. Ludki, patrzcie! Jacyś ludzie! Boże! Ewolucja poszła w tą stronę. Popatrzcie tylko na ich twarze. Może oni wiedzieli, gdzie podziała się reszta krasnali. Cześć, wy. Nie widzieliście może 4 dość niskich krasnali podobnych do tych? Popatrz, Śnieżko. Przecież widać, że do tych ludzi, którzy nawet nie wiedzą, gdzie znika światło po zamknięciu lodówki. Przecież nawet największy kretyn dobrze wie, że światło po zamknięciu lodówki przechodzi przez wąskie przewężenie rębiera, gdzie trafia do rezystatora, przekształcając skutek w reakcję, powodując natychmiastowy tetrahydroksoglichan sodu, mając w zanadrzu resztki anagraficznie analogiczne, dzięki którym wasal niemojego wasala może się zmierzyć z kondensacyjnymi liczbami niewymiernymi, co w końcu doprowadzi do tak zwanego rezonansu. Co ja do cholery gadam? No cóż, dobra krasnale, wyruszamy na akcję ratunkową. Ale fajnie! Zawsze chciałem być na reakcji ratunkowej. Nie pamiętasz, gdy chciałeś mnie ratować, gdy Śnieżka w końcu chciała mi umyć zęby? No tak, ale mi chodzi o tego tamtego prawdziwą akcję ratunkową, no nie? To przypalone ja! Opa! Moja twarz, umieram! Na niebieżnika, apokalipsa, łapcie za paralizatory! Nie mamy paralizatorów! Nie jest nas, jesteśmy niestrawni! Chyba się po nas gazy! Ale ja nie jestem żadnym apokalipsyty potworem zagłady. To ja, brodaty. Sprytnie sobie to wykombinowałeś.
jest jeden minus twojego genialnie niegenitalnego planu. Dodatek. A troszkę mniej tego czerwonego na twarzy. Zadajmy mu jakieś pytanie, na które odpowiedziałby tylko prawdziwy brodatek. Czy brodatek miał brodę? Tak, ja wasz brodatek. Guma się pląkała, no i musiałem zgodzić, trochę się zadrapałem. Ale twarz ogolona, zresztą nie tylko. No tego musimy znaleźć jeszcze pozostałych 3 krasnali. Macie jakiś pomysł? No to ja mam pomysł. Idziemy w las i przeszukujemy cały las, aż przeszukamy cały las i przeszukamy każdy krzak w lesie i każdą dziuplę w lesie, no i w ogóle wszystko w lesie. Ale to trochę dużo chodzenia, Śnieżko. A nie chcecie uratować reszty? Wiesz, w sumie Śnieżko to mnie chyba gardło boli. A mnie się jakoś słabo robi, łapy nie podwalił, Dosyć tego! Idziemy! Strzelił Mamy? rewolwersa, ale w dzisiejszych czasach są już nie modne. Mam lepszy pomysł. Tutaj niedaleko mieszka Harry Potter. Jakbyśmy poszli do niego i pożyczyli latające mioty, zwiedzanie lasu byłoby dużo szybsze. Genialne! No to jest ten cały Barry Potter. No okej, w takim razie ruszamy odnaleźć przyjaciół. Twanak, zamknij drzwi! Nie mamy drzwi. To nie żadna wymówka. Właśnie! Królewna ruszyła wraz z krasnalami w stronę mrocznego zamku Harry'ego Pottera. Gdy doszli, stanęli trochę onieśmieleni. Dużawe to. Czy ktoś chce zapukać? Mi słabo wychodzi pukanie. Co ty gadasz? Przecież wczoraj dobrze mi było. Czego? Dzień dobry! Czego? Czy to Harry Potter? Nie. Odpisze mi się pan na Bocusiu? Ty co prawda? Moment, zaraz go wyczepię, bo przestrzegłem go trochę, bo wiesz, na niego jeszcze takiego, o jest! Podpisze mi się pan na Bocusiu? Pisze mi się pan szminką. To się znaczy, no to supermęskim markerem. No, Dobra, krasnale, dosyć tego, nie mam czasu. Panie Potter, potrzebujemy mioteł, najlepiej 5 do latania. Jest taki problem. Ja już nie używam mioteł. A on co trzyma? To tylko Ron. On też nie używa mioteł. Zresztą beznadziejnie. Ale jest miotła! Dawaj ten miotłę, Ron, pokażę wam jak tu się lata. Najlepszy! Geronimo! To była zwykła miotła do zamiatania. Wiem, sprawdzałem tylko czy ty wiesz. Dobra, nie możemy znaleźć obrazku w lesie? A gdybyście wybrali się tak do Newlandii? Tam mieszka Piotruś Pan, tylko ostatnio troszkę ześliwał. Ale on ma dzwoneczka. On ma magiczny pył. Jak się nim posypiecie, pomyślicie o czymś przyjemnym, to będziecie na... Całkiem fajna myśl. To chodźmy! Wyślijcie nam pocztówkę! I oto tak królewna Śnieżka, a wraz z nią Śmiechotek, podwali noga, Taniak i Brodatek ruszyli do Nibelandii, gdzie mogli znaleźć Piotrusia Pana. Bo tylko on ich obecnie uratował w tej trudnej sytuacji. To ta jaskinia? Chyba tak, chodźcie. Co tu jest? Ktoś tu jest! Podwaj nogą, atakuj! Wypadł z tego lewego sierpowego prawego, ja co? No gdzie wy to potem poszłodzicie? Ratuj nas! Dobra! Mam wrażenie, że Piotruś Pan wyglądał nieco inaczej. Jestem Wendy, głąbie. Kto się przezywa, ten się tak sam nazywa. A gdzie jest jakiś pan? O, tego jest. Czy to był Piotruś Pan? Wiecie, sok z gumiaku był troszkę przeterminowany.
A ty go nam dać nie możesz? Dzwoneczek został porwany przez królową śniegu. Tutaj wyraźnie pisze, że dzwoneczka to kapitan Huck porwał. Chyba masz jakieś nieaktualizowane wydanie. Kapitan Huck, zgadza się, królowa śniegu zgodziła się porwać dzwoneczka, w zamian za to, jeśli kapitan Huck pomoże jej dorwać internet. Kompletny klops. Klaps kompletny. Kompletnie, kompletnie. Klops, klopsiętny. Nie ma czegoś takiego jak klopsiętny. Dobrze, ruszamy dalej. Papa! A to my tu zostaniemy i napijemy się tego O, słowa. Wracasz! Idziemy wszyscy. Papa! A więc przyszedł, niestrasznej i pełnonocnej uprawy. Dzielni się trzymali, nie poddawali. I odtąd nagle stanęli przed taką zbiornika, kurde, kartą się wiedziałem, że tak musiał odbiórka. To chyba nie ta bajka. Sprawdź. Witajcie, jestem Jaś, a to jest Małgosia, tam w kuchni siedzi i ja będę piję. Jak zwykle wykorzystujecie dziewczyny. Krasnale, idźcie nowy do kuchni ugotować sobie. A ja tu sobie pogadam z Leśkiem i Małgosią. To tobie na kartofle. Ty! Co się dzieje? Czemu znaleźliśmy was, bo zeszliśmy do królowej śniegu? Widzisz, Śnieżko, udało się wpędzić jedne z chatki, a królowa śniegu za to będzie. Ale fajny talerz, podobny do naszego. Przecież my nie mamy talerzy. Jak to? Co tu się dzieje? Gadacie w sadzie, porwali dzwoneczka, dzwoneczek to strasznie głodowy. Dlatego chciano nam odebrać kartkę sternika. Ale jak tak dalej pójdzie, to dzwoneczek zacznie zjadać całą siebie. A to by nie było najlepszym rozwiązaniem. No nie. Królowo, możesz nawet wyglądać, tą, którą wpędziliśmy. Pomożemy wam. Mów za siebie! No to ja wam pomogę. Ekstra! Ale jest jeden mały kłopot, musimy odbić Gerdę z jej rąk. Czemu? Bo Gerda to daleka rodzina Małgosi, a wiesz, rodzina i sprawy. No tak, rodzina jest najważniejsza, prawda, Krasnale? Tylko wtedy, gdy nie próbują ci czegoś z lodówki zabrać. My nie mamy lodówki. Dobra, skończyłem. To gdzie ta Gerda?